Azul fell-awen, azul fell-awent. Bon, ass-agi, c'est juste kan, on va passer un message à un certain Hamid. Bon, wigad ur neẓri ara, ilaq ad teẓrem belli mačči Hamid Aksel i yisem-is, isem-is Hamid Brahimi. Tura ttbeddilen akk ismawen. Ẓriɣ ara ayɣer. Ẓriɣ ara acu yufan deg wannect-nni, mais maɛlic, mačči d annect-agi d aɣbel-nneɣ. C'est juste kan, walaɣ aqrur-nni imerg-itt, iruḥ yexdem, yehder ayen ur iqebbel uqbayli anifi. D akken teẓram, iruḥ ar les chaînes n Zigu, mmeslayen dinna, wten deg watmaten-nsen, ma iṣaḥ-iten-id d atmaten. Yeɛni kkan-d contre timunent n teqbaylit. U lḥaǧa tamezwarut, aytmaten, ilaq ad teẓrem imdanen yecban wigi, nehder-d ɣef kra n leɛyub-nsen, ayɣer? Bac ad teẓrem mačči d imdanen ara tetbeɛem neɣ iwumi ara teslem. Bon, est-ce que testeqsam waki, Ḥamid-agi, aqrur-agi, est-ce que testeqsam-t, yenna-yawen-d ɣef le passé-ines? Ur testeqsamt ara, ur s-tefkim ara les commentaires, ur teẓrim ara. Ilaq ad teẓrem ansi d-yekka, acu i yexdem. Bon, nekk ur bɣiɣ ara ad d-ḍeqqreɣ dossier-ines, axaṭer d aberkan. Llant kan leḥwayeǧ, il faut ad tent-teẓremt kaki uqbel ad s-teslem. Axaṭer aytmaten yexdem leḥwayeǧ si dinna ɣur-neɣ, mi ara yexdem yiwen ccmatin am tigad-agi, si llan wigad t-ittaɛzalen, llan wigad ur ten-nettmuɣul ara, ttivitint. Tura, bon, ṣṣeḥ tudert-is privé, privé, mais ad d-neqqar kan, comme quoi, amek yiwen am waki umi ara sleɣ, ixuṣ. Maɛlic. Tura, ay aqrur, win yesɛan leɛqel d aṭuṭaḥ, acu ay d-iniɣ? Lḥaǧa tamezwarut, je suis contre wigad-nni ireggmen, yessexṣaren, akken yebɣu yili, mačči toujours ad d-nettuɣal ɣur-s. Llan ahat aṭas i yessexṣaren reggmen, mais une fois, deux fois, zeɛma d-iɣleḍ yiwen, mais normal. Acu ay d-iniɣ? Ayen akka txeddmeḍ, k-issawaḍ ara ɣer lebɣi n wul-ik. Keččini, au fond de toi, teẓriḍ belli ddwa neɣ asafar n tmurt taqbaylit d timunent. Keččini bedda tt-teẓriḍ. Tesxedmeḍ, yeɛni, tous les moyens, yeɛni ayen tufiḍ zdat-k, ayen akk yellan ar tama-k, neɣ ayen umi tzemreḍ ad tesxedmeḍ bac ad tessiwḍeḍ tiɣri-k i Leqbayel. Comme quoi, le MAK-agi diri-t, yettawi-yas abrid. Ilaq ad teẓreḍ yiwet lḥaǧa, wigad yebɣan timunent, mačči kan ala wigad yellan di lMAK. Llan aṭas i yellan, ma d-tiniḍ, les indépendantistes, wigad akk yebɣan l'indépendance. Ma tɣileḍ ad k-ɛelqen cciɛa, tɣelṭeḍ. Ur k-ttɛelliqen ara cciɛa, ur k-ḥemmlen ara, kerhen-k. Ad tturaren yis-k akken uraren s wid uqbel-ik. Ma nniḍ ay aqrur, aṭuṭaḥ di leɛqel, k-ḥemmlen ara, ẓriɣ ara, k-issexdamay Smaɛil Mira, lli, fteḥ, ldi, ldi adossier-ines, teẓriḍ d anwa-t. En réalité, teẓriḍ, netta xerṣum yečča aṭas, yeswa, iɛebba, ha? Teqqimem-d kenwi tturaren yis-nwen. Rran-ken d iqeffafen, rran-ken d ilqafen, d iqeddacen, tout simplement. Qeddcen yis-wen. Ka wi yufan ad tellim allen-nwen. Ur yi-d-qqareɣ ara nekkini rwaḥ ad tennaɣeḍ ɣef l'indépendance. Ay d-qqareɣ juste kan, wigad-nni ad tettaṭakim jurin wi, am Dda Ferḥat. C'est grave, axaṭer nekkini ẓriɣ yiwet lḥaǧa, sûr et certain, Dda Ferḥat asmi i yettnaɣ ɣef les droits des Algériens, tuɣ-ik tuṭḥeḍ. Tuɣ-ik d aqrur tuṭaḥ, werɛad même pas tessneḍ ad tessirdeḍ mi ara tmesxeḍ. Tuɣ-it yettnaɣ ɣef les droits imawlan-ik. Asmi i yettnaḍaḥ, i yettnaḍal, tuɣaleḍ timɣureḍ ciṭṭaḥ, tellement netta lkumba-ines ur s-yebri ara contre le régime corrompu, dictature, terroriste. Asmi ad timɣureḍ, netta mazal-it deg umennuɣ-is. Kečč imiren tuɣ-ik ad tettakreḍ, tuɣ-ik ad testrafikiḍ les billets. D'ailleurs, tewwteḍ-d 5 iseggasen n lḥebs. Ayɣer? Parce que telliḍ diri-k. Telliḍ testrafikiḍ les billets. Telliḍ d amufsid, tout simplement, d tagi d tidet. Telliḍ testrafikiḍ les billets, yeɛni les faux billets, deg warraw xali-k. Twalaḍ, ḥekmen-ak di lḥebs. Ur bɣiɣ ara ad kemmleɣ akk leɛyub-ik. Aṭas i yellan, juste kan akken nessared ayaki. Axaṭer neɛya ad d-neqqar leɛyub n lɣaci. Donc, mačči d yiwen am keččini ay yewten ɣef Dda Ferḥat, ata wayen yellan. A wi yufan, a wi yufan ad telliḍ allen-ik, ad teẓreḍ exact, malgré teẓriḍ, tserseḍ iman-ik. Wi yufan, tserseḍ tiqqad-ik akken qqaren, xaṭer wigad f aydeg ilaq ad d-temmeslayem, tugadem-ten. C'est vrai, nekkini ad waliɣ yiwen s udem, ad k-d-iniɣ est-ce que d amaggaḍ neɣ ala. Ad t-waliɣ ad k-d-iniɣ, ur ḥwaǧeɣ ara nekk ad xemmemeɣ neɣ ad nadiɣ neɣ. Taki tella, neqqar dinna ɣur-neɣ, yettban ɣef wudem-is. Donc, au lieu ad truḥem ad temmeslayem ɣef l'échec udabu amesbaṭli, neɣ les échecs, tellement, dans tous les domaines, il y a un échec. Soit di le domaine agricole, neɣ économique, neɣ tourisme, yella un échec d ameqqran. Ur tettmeslayem ara fell-asen. Ur tettmeslayem ara ɣef la vraie politique algérienne. Ur ẓriɣ ara, tettnadim la relance politique, d'une certaine manière, ur tessufuɣ ara. Neɣ ahat n'a pas existé. Fiḥel ad tt-id-leɛbem, tẓewrem. Fiḥel ad tt-id-leɛbem, tewlem, tqefzem. Axaṭer ulac, ulac deg-nwen. Yiwen am kečč, a Ḥamid, d asefsadayem tamurt taqbaylit. D taruẓi ad tt-tettruẓum, ad tettɛemmidem yerna tettekkam di truẓi-is. Ar ur d-mmeslayem ara ɣef wayen akk xedmen di tmurt taqbaylit, si zzman awessar ar ass-a. Xaṭer tugadem, xaṭer teččam frak, 4 duru. Ma ulac, ad k-d-jemɛen la cagnotte, ad k-mudden ssiɛqa, ad k-fken adrim. Nekk i d aneggaru ad k-n-ceggɛeɣ syaki, nekk ad k-yettxelliṣen lqahwa-ik yal ass. Yiwen ad k-yettxelliṣ asandwich frites omelette, ad k-yettxelliṣ yal ass. Naḥuq aṭas i wen-ttmuddun, ur neẓri ara. Mais yiwen am kečč, je pense pas aṭas i s-d-ttmuddun. Kečč ur ẓriɣ ara est-ce que mazal-itt jida-k-nni neɣ ala, ma mazal-itt di ṣṣfa Rebbi di leɛmer-is, ma temmut ad tt-yerḥem Rebbi, jida-k k-iɛawnen. Nekk kulci ẓriɣ-t, ur ttxemmim ara. Donc, fiḥel ad teldim imawen-nwen yal ass, u nehni aqcic-nni d-tewwiḍ akken, i d-icebba Ṛebbi, ad tawim ddnub-is, peut-être, ad tettɛemmireḍ aqerruy-is, mgal xales, ad tawim ddnub-is, ma yella tettamnem s ddnub. Diri-ken, diri-ken, kenwi d lefsed i tmurt taqbaylit, kenwi ad tesɛiḍ acu i tzemrem ad d-tefkem i teqbaylit. Hatan usteqsi. D acu i d-tmuddeḍ i tmurt taqbaylit? D acu i d-tefkiḍ? Ur d-tefkiḍ acemma, yerna ur d-tettmudduḍ ara. Ak-yeqqar, selleɣ tikwal, nekkini seg wigad ur k-nettsupporti ara, sincèrement, kerheɣ akk ad sleɣ i ṣṣut-ik. Ur k-ttsupportiɣ ara, axaṭer ur tbennuḍ ara. Kenwi d ahuddu ad tetthuddum. Mais d'après ayen sliɣ, tettmeslayeḍ, tewwḍeḍ ad tettmeslayeḍ keččini, par exemple, ɣef Lmerruk. Bac ad teẓreḍ kan, tettmeslayeḍ keččini ɣef Hicam Ɛebud. Tettmeslayeḍ keččini ɣef Ferḥat Mhenni. Bac ad teẓreḍ kan, ur tesɛiḍ ara niveau. Yeɛni, sincèrement, ur teẓriḍ ara acemma. U ɣas ma teẓriḍ, tɛemdeḍ, tenniḍ-d ayen d-tenniḍ, c'est une preuve. Encore. Comme quoi, t'as pas de niveau. Non, ur tettalaɛeb ara, un homme politique. Un homme politique. Keččini un homme politique. Ur teẓriḍ ara d acu lmeɛna-is la politique. Ay aqrur a tuṭaḥ. A mmi, mačči d tin i d la politique. Tawḍeḍ keččini, tkecmeḍ gar yiccer d uksum. Tmeslayeḍ keččini ɣef Lumerruk. Teqqareḍ, alors que keččini lukan tufiḍ d iḍarren n les généraux ara temmaceḍ. Mačči kan d ifassen-nsen. Jmaɛ limin, jmaɛ limin, jmaɛ limin. Ahan uqerruy-iw a Sidi Ṛebbi, atan ṛṛuḥ-iw a Ṛebbi. Ar limer tufiḍ, ar d askerkir ara k-skerkiren. Ad ak-xedmen sensla k-skerkiren. Sincèrement, lumm-iyi neɣ reggem-iyi, annect-nni d ccɣel-ik, mi nekkini d tidet i k-d-nniɣ. Ih, axaṭer, asmi, ay k-d-iniɣ, asmi akken ur iwɛi ara wuccen tiberquqin, ur tent-iwɛi ara, nnan-as ayen akka, ini semmum-it. Qqaren-t deg inzi, di lemtel. Ur tent-iwɛi ara wuccen, ini-as d tismmumin. Aya tiberquqin-nni. Donc, iban usigna swayes tekkat. Ha? Acu ay ikemmel? De toute façon, ma tellam d imdanen, ma tettḥussum iman-nwen d imdanen, cic, xemt lḥaǧa, xemt-d un projet i tmurt taqbaylit. Amek ad tdéfendim, comment défendre la culture et la langue kabyle. Ur txeddmem ara. Ad d-yas un certain temps, ad tazzlem, ad terwim asiwel, ad tesmuddem tiɣri d kečč neɣ d arbat-nwen ɣef l'autonomie, ad ɣ-d-tafem mgal, ad ɣ-d-tafem contre, jamais ad tawim l'autonomie. Yal imi ara taweḍ temsalt ara, Ass-a ayen akken, i tɛebba lqaɛa tenna-k ṛwiɣ. Ça va comme ça. Jamais ad tawim l'autonomie. Ma yella d tin i facu terɣam. Ad nekker contre, yerna ad nekker s tidet. Bac ad teẓreḍ. Alors que, surfet-iyi ay atmaten, je pense aṭas n lweqt i ḍeqqreɣ, si lweqt-iw ɣef waki, il ne mérite même pas. Teẓriḍ, wigad-nni yakk i yessexdam Ismaɛil Mira, neɣ wigad-nni yakk, i yessexdamen Ismaɛil Mira, les dossiers-nwen llan akk, banen akk. Barkit akk. Alors, ilaq ad iẓer ugdud belli wigad-agi yakk llanin ay yessexdamay udabu amesbaṭli, mačči d irgazen, mačči d wigad yeṣfan. Mačči d kunwi ay yebnun tamurt taqbaylit, neɣ ad s-d-tefkem ayen ilhan. Non. Mais rǧut-aneɣ, mazal les vidéos, ad nehder ɣef tmurt tazzayrit. Ad nwali anta i tmura n medden, anta dima d asawen, lebda d asawen. Alors que tamurt s wacu tettzuxxum, Lanǧiri-nwen attan d akessar, attan ar deffir. Hḍer-asen-d kan, hḍer-asen-d i ccɛeb, in-asen ayɣer akka yufin ara tabuciṭ uyefki. Ttenkaren ɣef 3 n ṣṣbeḥ ad ixemmel la chaîne, aǧa 4 kilu n ddheb ara as-d-fken. Ha, tabaṭaṭat i yufi ara tt-yečč, tuɣal-as d targit. Izmer ad yečč les fruits, yettafaɛ légumes. Ha? Lgaz ulac-it. Tewweḍ-d, mačči d yiwet neɣ d snat. Aniɣer ur theddrem ɣef wannect-nni? Ah? Mbeɛd, tu oses parler de Monsieur Ferhat At Saïd ou bien de Hicham Aboud ou bien des indépendantistes, ah? Tu oses. Ttmuɣuleḍ ara udem-im ar lemri. Ttmuɣuleḍ ara udem-ik ar lemri. Xaṭer ur tettwaliḍ ara, jamais ad twaliḍ. D awezɣi. Ttmuɣul ar lemri, jamais ad twaliḍ udem-ik. Mais ismawen-nwen uɣalen, ur ken-ḥemmlen ara lɣaci. Imeɣban ur ken-ḥemmlen ara. Teẓram annect-nni. Mais aḥlil, aḥlil, aḥlil deg-nwen. Ul-iwen d-kemmleɣ akk.